Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi, selamat menyertai program baru saya, Dr. Lee's Method Grammar Revision, berasaskan cabaran 38 hari. Dan mengapa ada cabaran ini? Sebab saya telah terbitkan buku pertama saya, Dr. Lee's Method Grammar Level 1. Dan di dalam buku ini terdapat 38 bab yang paling penting dalam tata bahasa Inggris. 38 bab. Dan 38 bab ini saya telah memilih untuk dikeluarkan dalam level 1. Sebab 38 bab ini akan mengikut kita dari level 1 sampai ke level yang tertinggi, level 7 ataupun level 6. Tengok keadaan pada masa itu. Jadi setiap level 38 bab ini akan muncul dalam buku kita dan ditambah dengan bab yang baru. Sebab contohnya agreement, am, is, are, was, were. Pasti pada sekolah rendah kamu telah mempelajari am, is, are, was, were. Apabila kamu sampai ke sekolah menengah, terus belajar am, is, are, was, were. Dan apabila kamu bekerja atau masuk ke universiti, kamu juga menggunakan am, is, are, was, were dalam assignment, dalam thesis, dalam penyampaian, presentation, dalam komunikasi. Kita bukan belajar satu kali, maka kita sampai ke tahap yang baru, kita cakap, oh itu saya sudah belajar, tak payah belajar lagi, saya mau belajar yang baru. Mustahil. Sebab ke-38 bab ini merupakan inti makanan itu. Inti bahasa kita, bahasa Inggris. Bukan cakap inti saja, mungkin kita boleh cakap ia merupakan asas dan merupakan tiang, seperti tiang rumah kita. Tanpa ke-38 bab ini, kita tidak tahulah bermula dari mana. Okey, sebab itu ke-38 bab ini akan ikut kita dari tahap 1 hingga ke tahap yang tertinggi. Sebab waktu kamu bekerja, juga kamu perlu menulis email, menghantar email, menulis report, menulis surat rasmi, berkomunikasi. Kadang-kadang kita tengok ada ramai orang yang sedang bekerja. Mereka selalu memberitahu saya. Agak susah lah kalau kita cakap grammar, cikgu. Sebab grammar itu kadang-kadang membuat saya keliru. Waktu saya menulis, saya berasa, ayah, patutkah saya cakap is atau patutkah saya cakap was? Kenapa saya mesti cakap were? Kenapa saya dengar orang cakap were? Sebab asas grammar para pekerja ini tidak kukuh. Sebab itu saya sekarang memperkukuh grammar kamu semua. Bermula dari asas sekali, level 1, yang merupakan 4 tiang rumah kita, yang merupakan inti kue kita. Jadi amat penting kamu semua menguasai grammar dari tahap yang asas. Jangan lompat. Jangan fikir, saya memang ada level 1, saya ada level 2, saya tunggu sampai level 4 baru saya menyertai.
Masa itu kamu mendapati ada bab-bab tertentu yang kamu langsung tidak dapat menguruskan atau menjawab. Sebab apa? Dari asas lagi sudah tidak pandai. Apatah lagi sudah sampai bab 4 atau tahap 4. Sebab asyik memikirkan bahawa sendiri itu memang sudah ada tahap sebegitu. Jadi saya mensyorkan, mulalah dari tahap binalah asas yang kukuh, menguasailah, kuasailah dari tahap yang paling rendah dan kita boleh maju ke depan. Okey, dengan asas yang kukuh kita tidak senang roboh, senang rebah. Kita akan berdiri tegak dan kita boleh terus maju ke depan. Baiklah. Ini merupakan kerja rumah yang saya telah memberi dalam video yang sebelum ini. Bab ke-16 kalau mengikut buku ini. Sebenarnya saya ikut urutan dalam buku ini. Sebab ini revision, ulang kaji. Ulang kaji dari bab 1 sampai ke bab 38. Hanya soalan-soalan yang saya keluarkan dalam buku ini dan di papan langsung tidak sama. Bermaksud, jikalau kamu mempunyai buku ini dan mengikut lagi ulang kaji ini, maka setiap bab itu kamu mempunyai 2 kali peluang untuk mencuba soalan. Okay? Ini kata dasar ialah B, kata kerja dasar. Dan dari kata kerja dasar B kita akan menggunakan am is are kalau sudah masa lalu, was ataupun were. Jadi am digunakan untuk I, he, she, it kita gunakan is, you, we, they kita gunakan are. Nombor 1, there are a few girls in the canteen. Jawapan A sebab girls itu ada S. Kalau orang tambah S maksudnya banyak. Kalau banyak kita gunakan A. My father. My father ialah he. Kalau he kita gunakan is. My father is a kind and helpful man. Kalau I kita gunakan am. So I am drawing a picture in my room. Hasan ialah he. Kalau he kita gunakan is. He is my brother's friend. Rosa itu she. Kalau she kita gunakan is. Rosa is playing with her sister. Puan Zaiton and her neighbor. Kalau kita tengok and maksudnya dan. Kalau dan maksudnya lebih daripada satu. Kalau lebih daripada satu, kita sebenarnya harus menggunakan a. Jadi Puan Zaiton and her neighbor are shopping in the supermarket. The students ada S. Orang kalau ada S maksudnya banyak. Maksudnya they. Kalau they kita gunakan a. The students are sweeping the floor. Our kitten. Kitten tidak ada S di belakang. Binatang kalau kita tambah S maksudnya banyak. Tidak tambah S maksudnya satu. Kalau satu artinya it. It is. Jadi our kitten is drinking some milk. My uncle and aunt are coming to my house during the holidays. Kalau ada N maksudnya banyak. Kalau banyak kita gunakan A. There is a cow eating grass in the field. Maksudnya satu. Kalau satu kita gunakan is. This is the shirt that I bought. Kalau kita tengok is maksudnya ini satu. Maka kita mesti gunakan is. Ini satu. Satu itu is. So this is the shirt that I bought. Dan kita boleh tengok di sini shirt itu satu saja. Those. Kalau kita tengok those maksudnya itu semua. Kalau itu semua maksudnya lebih daripada satu. Kalau lebih daripada satu, kita seharusnya gunakan A. Those are Amina's shoes. S di belakang untuk kasut maksudnya banyak. That is my grandfather's hat. That maksudnya itu satu. Kalau itu satu, kita mesti gunakan is. Lagipun kita tengok hat itu tidak ada S. Kalau orang, binatang, benda dan tempat tidak ada S, artinya satu.
These are my mother's favorite bags. These maksudnya ini semua. Kalau ini semua kita gunakan sebab dia bererti lebih daripada satu. Dan di samping itu kita tengok bags, S maksudnya banyak. Okey? Jadi saya sudah bekalkan jawapan, sudah bincangkan dengan kamu semua. Maka inilah kerja rumah yang baru. Kerja rumah yang baru, kita masih di bab ke-16 dan kita masih di bab yang dipanggil agreement. Jadi kata asal ialah be. Kamu mesti isi jawapan dengan was ataupun were. Contohnya sekarang, I am. Kalau masa lalu, I was. Kalau masa sekarang, present tense, he is, she is, it is. Maka masa lalu, he was, she was, it was. Kalau you are, we are, they are. Masa lalu, you were, we were, they were. So inilah kata kerja rumah yang kamu dikehendaki untuk cuba di rumah. Dan pada video yang akan datang, saya akan membincangkan jawapan dengan kamu semua. Okey? Dan kamu akan lebih memahami, lebih menguasai dan dapat memperkukuh asas kamu dan lebih bersedia untuk menerima level 2. Sebab saya sudah habis merancang buku saya, Dr. Lee's Grammar level 2, akan saya terbitkan dan mengajar di YouTube channel seperti sekarang. Sekarang saya ulang kaji ke 38 bab ini. Sebelum itu saya telah memuat naik 38 bab buku ini dari soalan yang pertama sampai ke soalan yang terakhir. Buku ini penuh dalam YouTube channel saya. Sekarang saya membuat ulang kaji kali kedua, pusingan kedua. Sama juga 38 bab. Setiap soalan yang perlu kamu tahu saya mengajar. Soalan-soalan yang keluar dari dalam buku ini tidak sama dengan sini. Dan melalui 2 kali membuat level 1, maka kamu sudah bersedia untuk level 2. Okey? Dan level 1 buku ini masih ada stok. Jikalau kamu ingin membeli, sila WhatsApp kepada saya. 019 7878 299. Kamu WhatsApp kepada saya dan saya akan menguruskan supaya buku ini dihantar ke rumah kamu. Jadi kamu boleh buat dan sementara menonton YouTube channel saya, video saya, dan lebih memahami mengapa jawapan sedemikian. Maka kamu lebih bersedia untuk level 2, seterusnya level 3. Dan seperti saya telah memberitahu kamu sebelum ini, sekarang saya sedang mengajar subscriber saya, ahli keluarga mereka, anak-anak mereka, dan memang saudara-saudari mereka. Saya ada 3 kelas online sekarang. Satu itu karangan, penulisan. Satu itu percakapan, pertuturan, speaking. Dan lagi satu membina ayat dengan struktur yang betul, supaya mereka pandai menulis report, email, surat dan lain-lain lagi pada masa depan. Ketiga-tiga kelas ini sudah berlangsung 7 sesi. Minggu depan sesi ke-8. Sesi ke-12 habislah kursus mereka. Dan saya akan umumkan dalam YouTube saya, channel saya, bila saya akan buka kelas baru online. Dan jika kamu berminat untuk mengikuti kelas online saya, silalah WhatsApp kepada saya 019 7878
299. Dan jikalau ingin membeli buku ini, sama juga WhatsApp kepada saya. Baiklah, setakat ini sahaja sesi ini. Saya berharap kamu suka akan video saya. Sila beri saya like, share, dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang baru. Selamat tinggal.